txeddmeḍ asumer, d tameṭṭut i tt-ixeddmen. Donc, obligé ad xedmeɣ les vidéos. Street Fight sur Facebook. Il y en a beaucoup d'associations. Dagi tura défilé de mode, anta tameṭṭut yesɛan taqendurt icebḥen, neɣ ccbaḥa n tmeṭṭut taqbaylit, à travers taqendurt n Leqbayel, les bijoux kabyles, selon les traditions, leɛwayed-nneɣ i d-nufa ar imezwura-nneɣ. Ad nehḍer. Ad nehḍer ici. Ad nehḍer. Tura dagi timzizzelt, ad nnaɣent snat tlawin, anta ara yawin afus, afus. Wwet-itt. Ad nehḍer. Wagi, hḍer di France 24. Ruḥ ad d-iniɣ la femme kabyle est capable de la femme algérienne. Xaṭi, anda yella wagi? Wagi, hḍer ɣef la femme kabyle est capable de la femme algérienne. Ay présenter kabylogue ad hedreɣ. D'accord. Akka. Ay présenter ad hedreɣ dagi, pour tout le monde. Uɣalet ar deffir, kunwi. Kulci mebruk. Ini-d awal a yemma. Tanemmirt, ini-d tanemmirt. pour vous les Sahel, allez. Allez, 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 allez. Salut.